Kionga chinsa ibere cha wono murigoba nigo tuguchaka kurwase county ya Nyamira ekero obono enyumba eyemo eyo yanyare kuba kegosambwa eyo yamabati nabo igo no muchionde oyubore ne chinyumba cha mabati naro gosarigwa nabantu batamanyekaneti na boigo sense moyende ebimeri nabo igo endagera ya mugondo na goika emete yemeringamu nigo nero ebuturanire asenchira yogokumya ayobono anyarire koleta liberera litindi ase chinsemo echo boigo nigo bono enibo enyinge yanyare gusarigwa nekere bono abantu aboiga bataramanyekana bagenderete kubori ose amabori agenderete kwimukana ninki kirerete barabu kwimukia egetambukiro ekyo ayaiga nigagokorekana ase ekenyoro kya nyangongo egotoke sub location ya Getare ewodi ya Kiabonyoru county ne ya Nyamira una omuriketo Fatgadi gisemba gotumanya nigo bono enka eyo ya Peter Okeri na mumanyi na boigo mongina Florence bono eri na mayanda kubotekana negekorwo ekyo nekero obutuki bwanyare guchaka enyumba eyemo nigo yasambirwe na boigo amabati asumokie oyo ne chinyumba chinde nigo kyasariwe na abantu batamanyikaneti endagira ya mugondo buna amatoke na boigo emete ya matunda amo nemete yemeringamu eyo ereye nibo itaramanyikana nigo yakenyeirwe inze na abantu bataramanyikana naya nigo akorekanete obutuko bugokera rero ase kenyoro kyakendera Nyangongo eza application ya Getare ewodi ya Kiabonyoru mangana yari iga ibintu bigosareka biro bintu kumanya na kibisaregete kyagera mbutuko bigokorekana nekero bigokorekana butuko muna bona matoka ya asaregeta nduga twajete tukanyora matoka gwitins na nyene umuriro uyu muno gwokaga igatwanyorire umuriro gwoka butuko ngabona okoranga ibintu bigokoreka iga bigokoreka jinze cya butuko aige bintu bina bisaregete mu cyo tinkomanya nyomba ingikere Engineer Yukindo isiko amatoke na saregeto imiti nero ne saregeto nigo ebintu ebyo byabere bigosarigwa asenka yomoga ka Peter Okeri mumanyi no mongina Florence Mora yamate eyo asabono iga itamanyiri ne kenyorekyo ase eberete maiga yukagerwa kogosererwa ubugima kubatikana no gukwa kumusae oyomo asamarita Philip Bosire mbuya oyo obete gakonyorekana ase nyumba yaye ime gaitire n'abantu batamanyiri asegeka gechiki ibere cya etire ngeke ndeke una biko kwikendera mangana na chakaba umwana gatoko kwete nyumba naenda bungire gute siko wana kara bungire gute siko serikali ngachete kare serikali yacha ikaruororo igakora uchunguzi yaye na inde ikabwato mubiro yukairwa wana mubiro no uri mumbu babangita matangaje ko ba kitariki chumaine yaita bamo ni bikuria icyuma lakini gatoko mweli oye bona abana mbari school abana bandi baringe school bagategutiko bakuri school na baro bayikera matanga ikirenge kigego korekana kabiri iyo koranga amangana na ru umwana na chetaga sibwa ekera sibwa mbuka basibanite no mungi no manyene umuchiyo mweli oye toka nyoranga ikirenga kiaye bono muna gesare gitiga ntukumanya abantu bageranga kirokende nigere ngana nabugakore tamangana kukwana na bararia omugasorero nigo mutureti bwekenyoreke kyakendera Daniel Nyamuki nigo aganirie eserikali enyare kuimukia egetambukiro kyogotema kugaya n'umuchando oyuo ogendereire koreta ububisa obonene ase chiamate echibere osaba goitonkuringa ntwe gento tokogana no morembe noro twasabire nanyene ngaki yiya karabako na kuira na guchichikoti aho twari ko batabingo morembe n'ingento kirikiya lakini bono omorembe okorrongo guro mokomusana bakubuna mara n'echimbebe mara na mwana uyo bakubunanga na teta karebu omwana na kikiagereta kairwa ekera yina re kerenge kenene bono bakubuna abanyanyimbo kurwasegetasini kya Getare mbaikirana asenga eyo na guchakya obutuki rimorioka ingo reporter Getembe koroiga gya Kendera eye gotoke meye wodi ya Kiabonyoru ebunge ya Borabu county ya Nyamira Fatgadi Gisemba.